Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sejahtera, salam keberkatan, salam dari Borneo Sabah, salam kerajaan baru ini, salam Madani. Ya, salam Madani. Alhamdulillah hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank. Hari ini ada satu perkongsian menarik juga. Ada kelainan daripada video sebelumnya tentang isu-isu tentang current, isu-isu tentang alternator. Jadi sebelum kita lebih lanjut, kita apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan kita dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, jadi di belakang saya ni ada satu Saga FLX CVT 1.3 auto lah itu kan. Jadi masalah dia kereta ni ada dua sebenarnya. Satu, yang penggambaran pertama tekan brake terus jadi negatif to meter. Dalam masa yang sama penggambaran kali ini pula charging tak masuk. Soalan dia, kalau charging tak masuk, bukankah dengan kita boleh nampak indikator di meter tu ada lampu menyala, lampu menyala, lampu bateri menyala, tapi ini tidak ada menyala. Dan orang ini dipahamkan sudah ganti bateri 2 kali ya. Seingat saya 2 kali lah. Jadi bila kita cek balik, ternyata soket yang dua di belakang tu hidup juga. Dua-dua ada negatif positifnya, dan juga sambungan pergi sini. Cuma sambungan pergi bateri kita buat continuity antara hardness bateri tu dia putus. Untuk lebih ringkas, untuk case kereta ni charging tak masuk. Okey, sekarang kita masuk sini. Kita tengok diagram sini. Dia punya masalah kereta ini alternator. Dan kita akan tes ini kereta. Kita akan tes ini kereta, kita akan start. Sebelum kita pergi papan ini, apa masalah kita masuk sini. Ya. Dia ada bunyi-bunyi sikit. Okey. Jadi sekarang ini kita akan start ni kereta. Biasanya kereta, kameramen dari sebelah sana, biasanya kereta yang normal, kalau bateri, ya sekejap pak. Okey, sekarang ni kita sudah buka ni dan kita start. Kita start. Logo bateri keluar logo bateri keluar dan kita start pun dia hilang. Kalau ikut dari segi logik, bila dia hilang maknanya charging masuk lah kan. Charging masuk. Charging masuk. Tapi masalah sekarang, yang case pertama kita sudah settle lah. Yang masalahnya sekarang ini, dia hilang je bateri, tapi ini kita tengok. Kita tes bateri sini, kita masuk ni. Minta maaf botol ni. Okey, kita tengok sini kameramen. Kita masuk kepada DC, iaitu direct current. Kita tengok masuk DC. Ini positif sudah sambung. So kita cari negatif saja. Okey, kita sini. Enjin tengah hidup tengok belting hidup tengok current hanya 12 saja. Sedangkan dalam sistem electrical, kalau enjin hidup, charging masuk, dia mesti 13.5 ke atas. Okey, 13.5 ke atas. Betul tidak? 13.5 ke atas. Alright. Jadi sekarang ni 12.36. So kita akan matikan dulu enjin ni. Memang charging tak masuk. Bukti kedua, charging tak masuk ini cara kampung cara kampung. Tapi tak boleh jadi praktikan. Kalau dia overcharge, kita tidak boleh guna teknik ini. Kalau dia overcharge, kereta tidak akan mati. Jadi ini teknik kita tengok. Kita cabut, dia mati. Okey? Mati ya. Itu cara kampung. Tapi persoalan dia sekarang, kenapa dia mati? Jadi kita sekarang
Alright. Okey, sekarang ni kita tengok. Okey, kita stop dulu, takut bateri charging dah masuk, nanti weak bateri dia susah nak start. So kita untuk lebih jelas tentang masalah ni kereta, kita pahami dulu diagram secara ringkas. Baru-baru ini penggambaran sebelum ni kita ada kongsi bagaimana alternator punya fungsi. Fungsi alternator adalah cas bateri dan beri current kepada device tadi, ECU, SRS ini belon lah, ataupun airbag. ECU ni ECU lah, engine coolant pula, engine control unit, lampu-lampu lah, TCU, transmission control unit, EPS elektrik kalau pakai elektrik, power window, ABS, wiper, BCM, electric pump, semua yang komponen device elektrik semua alternator yang bagi. Tetapi kena ingat, bateri pula ini dia bagi simpan voltage, stabil device. Ini saya sudah bahas panjang lebar, jadi saya tidak mau sentuh lagi banyak fungsi alternator. Secara ringkas sajalah diagram dia, pasal saya sudah bahas di video lain. So alternator fungsinya adalah, ini alternator, dia cas bateri dan dia ada fuse 40 ampere untuk model ini. Ada sangat tiada fuse di sini. Okey. Kemudian dia dalam masa yang sama ini juga pergi kunci dan juga pergi positif, pergi lampu. Ni saya sudah bahas di video yang satu tu, tapi sepintas lalu bolehlah. Dan negatif tu ini. Dari syarat untuk mengecas alternator untuk hantar current ke sini, dia mesti ada wire dari kunci positif. Sekarang ini kita sudah cek di sana, positif ada, negatif pun ada. Sebab itu bila hidup kereta, charging lampu bateri ini hilang juga. Tapi masalahnya bila kita cabut, bateri mati engine dan kita cas menggunakan multimeter, apa nama? 12.35. So kereta ni kita baru cas. Jadi soalan dia sekarang, apa masalah ini kereta dan kenapa di meter tu tetap tetap display tiada masalah pada charging. Tapi bila kita tengok multimeter kurang. So kita akan cakap mungkin fuse di sini, betul lah? 40 ampere, iaitu ini. Saya tengok 40 ampere putus. Betul. Ini nampak? Kameraman boleh tengok. Ni. Ini putus, betul. Ini fuse yang bagus, ABS. Ini dari alternator. Betul lah? Kita tengok dari sini. Ada tulis, kita tutup begini. Tu ada tulis ALT, alternator. Gini. Tu ALT alternator 100 ampere. Betul lah? Okey? 100 ampere. Soalan dia sekarang, kalau saya ganti ini fuse lah, confirm ke alternator tiada masalah? Jadi caranya, sekarang ini macam mana kita mau tahu dia fuse punya problem kah ataupun alternator yang overcharge? Sebab fuse ini adalah safety. Apabila berlaku overcharge ataupun berlaku shorting, dia akan putus. Jadi aku takut bila aku ganti, mungkin macam fuse dia putus tu. Baiklah, kita akan buktikan. Bukan masalah fuse sahaja, tetapi fuse ini bertindak sebagai penyelamat. Yaitu setelah saya cek tadi, yang putus tu yang incoming. Coba kameraman dekat sini. Incoming ni, yang ini daripada alternator, betul lah? Ini daripada alternator. Ini pergi bateri. Saya fuse ni di dua kaki. Kita tengok sini. Okey, fuse ni dua kaki. Situ ada nut 10. Kalau kita tengok fuse ni, fuse dia dua kaki. Ini fuse fuse, ini fuse dua kaki. Dia ada, kalau kita nampak dia segi 4 begini, 40A contoh, dia ada kaki begini. Contoh lah, ini di sini sebenarnya, tapi kita lukis balik. Dia gini, 40 kaki, dia pakai nut 10 sini, nut 10 di sini. Okey. Sekarang ini dari bateri, ini dari alternator. So sekarang ini fuse ni putus. Soalan dia, kalau saya sambung direct ataupun saya ambil 40 ampere, betulkah bateri ini akan charging balik? Dan soalan kedua, kenapa orang ini sentiasa ganti bateri dan dipahamkan bateri ini sentiasa kembung? Jawapannya adalah alternator overcharge. Kenapa boleh overcharge? Sebab kita kena paham, di dalam alternator dia ada coil untuk menghasilkan medan magnet, seterusnya menghasilkan elektrik. Medan magnet ni mana kutub utara, kutub selatan berjumpa gegelung tu, ada besi di tengah, dia akan berpusing dan menghasilkan arus. Dan kemudian arus itu dia hanya keluar di AC sahaja, iaitu arus magnet kepada arus AC. AC ni tidak dapat dihantar ke bateri sebab bateri ada positif negatif. AC ni maknanya arus ulang alik.
arus ulang-alik tidak dapat dihantar ke bateri dan terciptalah lagi rectifier, yaitu di dalamnya ada diode. Diode ini menukarkan satu alas ya, tidak boleh keluar lagi. Kok sudah masuk tidak boleh keluar, macam bubu ikan. Sudah masuk kok jangan keluar lagi. Ini fungsi rectifier dalam elektronik. Makanya dia kasih satu alat, dia boleh bolak-balik. Kalau AC macam kanan rumah dia bolak-balik. Kok kasih terbalik pun macam mana dia still komponen boleh hidup. Tapi untuk kereta punya tidak boleh. Dorong letak rectifier. So kedua adalah dia tukarkan arus AC kepada DC, yaitu positif. Ini jadi positif sudah, dan negatif. Negatif. Alright, itu fungsi rectifier. Sekarang ini regulator pula dia kontrol current. Macam mana pun kores dia mesti current dia hantar 13.5 hingga 14.99 atau 15 watt sahaja. Soalan dia dan kaitan dengan 15 watt, betulkah kalau saya kasih ganti ni fuse, betulkah dia hantar tu 15 watt? Kalau betul 15 watt, kenapa fuse tu dia kasih putus? Kenapa fuse ni boleh putus kalau betul-betul tiada masalah ini alternator? Dalam alternator siapa yang bermasalah? Regulator bermasalah sebab dia tidak dapat kontrol current. Kenapa? Saya cek tadi dia punya current 45 watt. 45 watt tadi saya cek. Nanti kita akan ke sana. 45 watt. Kalau dia tidak kasih putus di barang, komponen elektrik seperti ini dia akan rosakkan semua. Ini semua nih. Semua dia akan rosakkan nih. Sebab melebihi voltage. Kalau 45 watt ini dia tidak kasih putus, alternator ini tidak mengambil jalan fuse, dia tidak mengambil safety untuk putuskan sebab itu dia putus. Tadi saya ingatkan nak ganti fuse saja. Sekali saya ganti, saya ambil di sini. Ini sudah putus, ini sudah putus. Saya pakai alternator, saya cas ini, alternator masuk, saya cas sini 45 watt. Sini 45 watt hingga mencecah 50 watt mungkin. Jadi soalan dia sekarang, yang masalah apa dalam regulator? Dalam alternator. Dalam alternator artikel benda yang utama, coil, rectifier, regulator. Regulator yang tidak boleh kontrol current. Sebab kenapa? 45 watt dia hantar keluar pergi bateri. Bateri hanya perlukan 12 watt sahaja. Hingga 15 maksimum. Macam inilah kalau hidup bateri dia 13.5. Jadi kalau lebih daripada itu, jadi kita lebih daripada itu bermasalah. Ya, jadi kita akan tes kereta ini, betulkah saya punya perkataan tadi 45, kita akan tes sebelum fuse ini putus. Sebab ini bateri. So kameramen sini. Okey, sekarang ni kita tengok fuse ini putus, tengok kameramen. Putus. Tengok jari saya. Ini tak putus ini tak putus. Ini tak putus, ini putus. Ini putus Jadi saya akan tes voltage daripada alternator yang ini di bateri. Saya akan tes. Kalau dia lebih 45 watt, saya tidak akan ganti dulu ini. Saya akan ganti alternator, lepas itu saya ganti fuse. Sebab kalau saya ganti fuse saja, memang kalau kita cabut ini barang, dia tidak akan mati. Saya buktikan Saya guna alternator lama. Saya buktikan Saya kasih dia sasi direct lah. Saya letak, saya kasih beginilah Sekejap saya kasih beginilah. Kasih jepit ni. Tengok kameramen. Saya kasih jepit ni, kasih direct gini. Okey. Okey, satu orang tolong start. Okey. Okey. Cuba kita tes. Nampak dia fuse putus. Nampak? Saya sambung direct, tengok saya cabut. Tidak mati, tapi overcharge 40 volt. Tu basap. Nampak? Saya direct. Tu, putus. Jadi menunjukkan kaedah kampung ni yang bukan minta maaf cakap, kita cabut bukan menunjukkan alternatif bagus. Kalau dia 40 volt macam mana? Dia akan kasih gembung ini. Sekarang saya direct ni, nampak? Tu. Saya cabut bateri dia still boleh. Coba sekali lagi kita akan tes. Saya direct ini fuse yang putus Saya kasih contoh, saya tidak boleh lama nanti dia kasih rosak komponen lain. Sekejap. Oke, start. Oke, saya buka. Hidup Oke, jadi kita tidak boleh lama sebab 45 watt sangat bahaya kepada komponen TCU, ECU, ABS, SRS, bahaya.
So kita jangan cuba saya nak cerita di sini bahwa kaedah buka bateri tak mati enjin itu tidak boleh pakai sekiranya kita alternator itu melebihi cas 40 volt. Macam mana saya tahu 14 volt? Okey, sekarang kita akan kasih hidup. Saya kasih jarak dulu. Sebab saya mau tahu alternator punya problem kah ataupun ini saya jarak fuse. Okey, saya jarak. Saya akan gunakan multimeter saya. Okey, saya akan masuk ni. Okey, start. Sebab itu apa-apa benda kalau boleh kita menggunakan kaedah multimeter. Sebab kalau dia overcharge, kereta kau cabut negatif dia tidak akan mati. Tapi kalau dia memang charge nak masuk dia akan matilah. Sebab fuse putus. Okey, sekarang kita akan test dulu sekejap. Okey, dia okey, DC 12.55. Okey, sekarang fuse putus, kita tidak sambung. Mana ini dari alternator. Kita mau tahu alternator berapa voltage di dalam. Kalau dia overcharge, kita akan tengok di screen sini. Okey, sekarang start Zul. Okey, kita akan start voltage tetap 12 Okey, siap putus. Dan ini betul kan saya bilang tadi 40 volt. Okey, saya sambung Ini sebelum ini dari alternator, ini pergi bateri, saya sudah putus. Nah, nampak? 43 volt, nampak? 43 volt, 45 boleh secah. Nah, 43. Boleh tak dia rosakkan komponen elektrik lain? Sebab itu kenapa fuse ni putus. Jangan terus tukar fuse. Kena tanya dulu, kenapa fuse boleh putus? Mesti overload, iaitu charging melebihi. Regulator dalam sistem alternator itu yang problem. So, alternator kena tukar, barulah kita ganti fuse. Okey, kita tengok. Ini yang saya tekan ini sekarang adalah dari alternator yang sebelah sini yang tes dia 12, betul? Siapa? Alah, terjepit pula. Mana negatifnya? Sekejap. Okey. Okey, ini negatif, sorry Okey. Dan sekarang kita tengok, kita ulang tayang balik, ini negatif sini. So kita akan tengok dari alternator dulu. 56 volt, sorry. Naik kepada 55 volt, nampak? 55 volt. Hanguslah ini alternator barang-barang dalam ni kalau kita tidak, dia tidak cut off. Jadi safety-nya okeylah. 56. Terlebih karan tak boleh, terkurang pun tak boleh. So sekarang ini di alternator yang putusnya sebelah sini pula, kameraman dekat. 12 saja, 12 poin. Ini yang putuskan dari alternator, ini putus tengah, saya ambil dari bateri. Bateri sekarang tengok normal 12 volt, menunjukkan tidak masuk karan. Tetapi kalau saya kasih direct ini dia jadi 15 volt. Nih. Jadi saya tak berani lagi buat, takut dia rosakkan komponen elektrik lain. So ini sekarang 56 volt. Sekali lagi daripada alternator 56.1 yang daripada bateri yang sebenarnya hanya 12. Sepatutnya kalau masuk charging ni, kalau alternator bagus dia 13.5 hingga 15 saja, tapi ini 50. Tuh, tengok kameraman, 50 betul Coba boleh kasih nampak kat sini. Apa? Saya kasih ulang balik, kasih nampak satu kali. Okey, kita tengok di sini. Okey, nampak? 56 volt DC DC Tuh tengok DC, bukan AC. DC. Nih. Di sini ini putus fuse dia. Kenapa dia putus? Sebab overcharge. Sekarang kita tes lagi satu kali. 56. Yang charge lagi sebelah sini 12. Sepatutnya alternator ni dia hanya maksimum 15 volt, tapi dia hantar 56 volt. Kelas kameramen, jelaskah? 56 volt. Jadi ini alternator punya problem. Jadi dalam alternator itu siapa punya masalah? Ini yang bermasalah nih. Di dalamnya ada elektronik, yang ada kabel sekali dengan dia punya elektronik, ini yang bermasalah, tidak dapat kontrol karan. Dia hantar set terus. So, itu saja perkongsian pada hari ini, sangkan bateri baru. Jadi yaitu bagaimana kita mengecas satu barang tu sebelum kita salahkan alternator, sebelum kita salahkan fuse. Dan setiap benda yang putus, kena tanya kenapa boleh putus. Mesti ada benda yang short ataupun over current. Dan kena ingat, voltage terlebih pun fuse putus, arus terlebih pun boleh putus. Apa beza arus dengan voltage? Dia tidak sama. Voltage adalah momentum.
dia nak gerak satu titik ke titik yang lain, itu disebut voltage. Dia perlukan tenaga berapa. Tetapi arus ini berapa banyak dia perlukan untuk gerak ke arah sana. Berapa boleh dia tampung, berapa banyak dia perlu makan untuk ke sana. Namanya kekuatan dia. Jadi apapun kesimpulannya, dia mesti 13.5 ini 13.5 volt hingga 15 volt saja. Tapi tadi 56. Sebab itu kenapa fuse putus. Okey, jelas tak? Ini kepada subscriber baru ataupun lama, pada yang mereka baru menemui channel ni, jangan kita gunakan style cabut bateri bila hidup. Okey, alternator tidak. Kalau dia overcharge, bateri akan kembung. First, sebelum dia short ni, bateri akan kembung. Cepat bateri rosak sebab overcharge. Jadi kita menggunakan alternator ataupun multi tester ataupun battery test, kita gunakan itu. Jadi sekarang ini saya rasa berapa minit sudah? 20 menit. Jadi sekadar perkongsian pada tips hari ini ialah pahami sistem current itu sendiri. Jangan terus ganti fuse terus rasa lega. Takut-takut alternator tu kita sudah ganti, fuse akan putus lagi. Saya fuse ni 40 ampere. Lepas tu on the way dia nak putus, dia akan hantam ataupun dia akan rosakkan komponen lain sekiranya benda ini berterusan. Sebab itulah fuse dicipta untuk safety kepada komponen. Tapi sekiranya kita direct macam cara saya tadi itu, tidak boleh diamalkan selalu. Ini sekadar pembuktian bahawa overcharge itu tidak bagus, dan bila overcharge, kereta kau cabut negatif pun still dia masih hidup. Okey, itu sahaja perkongsian. Begitu sahaja penggambaran pada hari ini. Minta maaf mic mati tiba-tiba. Jadi mungkin suara saya kurang jelas nih, tidak apalah. Ending sudah penggambaran, dia jadi begitu, tidak apa. Yang penting sekiranya video ini bagus, boleh subscribe, like ataupun share. Atau boleh komen. Mungkin Anda menghadapi masalah bateri selalu ganti. Mungkin juga Anda pernah menghadapi masalah alternator sudah ganti. Mungkin juga Anda menghadapi masalah-masalah tentang charging sistem kereta. Jadi boleh komen-komen di bawah. Sekiranya komen itu membina, kita mengucapkan ribuan terima kasih. Dan tolong komen-komen yang membina lah. Jangan kondem pula. Kita di sini belajar saja. Oke, itu saja, sekian. Assalamualaikum. Thank you.